Di que aí estás igual haciendo en silencio, permítame, eu vou tamén a actuación do compañeiro. Sí? Pois, vale, xa o colles ti. A ver si funciona agora. Vamos atentos porque isto para rematar que está todo moi atento, se non funciona. A ver, onde estaba? A ver, colle. Vale. Bueno, se eu digo eu, ti vas para dentro, veña. A ver, quieto aí. Bueno, vamos a ver. A ver si estades atentos, si está xa preparado esto pa si funciona este libro, está xa escrito, está escrito xa, dito xa de agora. Sí. Vamos a ver. Si estabades atentos en silencio, si non, non. Vamos a probar. Sí. Non estáis todo ben preparados, vamos a facer unha cousa, vamos a ver, a ver, a ver. Como está así escribido, o que vamos facer vai ser por grupos, van a dibuixar unha páxina deste libro, vale? Mira, tedes aquí ceras ou pinturas? No. Na clase, bueno, xa sei. Facelo de forma rápida, clara e sencilla, imos facelo de forma máxica, vale? Pero hai bastantes, suficientes para cada grupo. Mirad, imos facer así. Vamos facelo de forma conxunta, todos xuntos, pa ser todos a vez e de forma máxica. Atentos, porque quen non sepa facer despois xa non lle sale nunca máis. Isto é así. Para facelo de forma máxica hai que poñer unha man enriba da cabeza. Tedes cabeza todos? Sí. A outra man co dedo apuntamos o libro. E cando eu diga xa, tedes que mandar un pensamento de algo que está así aquí, por exemplo, pois aquí nun escenario, uns magos, os rapaces, un circo, así, vale? E logo temos que usar todas as páxinas desde o principio ata o fin, vale? Preparados? Co pensamento, sin falar. Pa que aparezca ten que haber como mínimo sete que pensen o mismo. Unha, dúas, tres, mandando para aquí. Silencio. Está? Sí. Seguro? No. A ver. Pero imos ver. Vos pensades en color ou en blanco e negro? En color. Pois hai que colorear esto. A ver, atención. Cada un, man á cabeza. Apuntar o libro. Cada un unha cor soa. Vermello, laranxa, azul, amarelo, unha cor soa. Apuntar o libro a mí non, si non deixadme colorís. Preparados? Unha, dúas, tres, o libro. A ver o libro. Colorear ben, eh? Unha cor soa. Xa está. Está? Sí. Seguro? Sí. A ver. Pero perfecto. Sodes máxicos, un aplauso para vos, sí, señor. Vamos a comenzar como se fai isto, mirad. Porque aquí é moi fácil, somos moitos e hai un sumatorio de enerxías e como se todos estades así tirando por unha corda, todos xuntos por un coche, por exemplo, podemos mover todos xuntos. Un solo é máis difícil. Vamos a dicir como foi un solo. Un solo ten que coller unha páxina en blanco, unha pintura, cera, rotulador, cualquier cousa, pon enriba, fai unha respiración así, deixa a man morta, e logo a man sola empeza a moverse e empezan a ensayar a facer rayas, líneas, círculos, e hai que ensayar durante varios días, e despois pouco a pouco empezan a sair xa dibuxos solos. Pero se queres que saia máis rápido, sabedes o que hai que facer? No. Cantos máis libros se leen, máis rápido sale. Por exemplo, se iba a tardar 30 días en facer os dibuxos, se leo moitos libros, igual tardo 20, ou se leo moitísimos, igual tardo 8 libros. Canto máis libros lees, máis rápido sale a siesta, vale? Bueno, vamos a ver. A quen lle gustou, por exemplo, a quen lle gustou o conto? Eu. A quen lle gustou a actuación dos compañeiros? A quen lle gustou a maxia? A quen lle gustou todo? Quen quere repetir outro día? Bueno, pois imos ver, a ver. Si vos portades ben e ledes moitos libros, igual veño outro día, facemos máis contos e facemos máis e máis cosas, vale?.